Sanibonani molweni ndenamkela ku-SSA TV ngesiXhosa. Udeliwe ke uvuse ukhuzwayo obelele esofeni emkhweja ngamanzi ngokungathi uyamthandazela. Ethi ke phakama omnye abuze uba kwenzekani, uthi omnye ulele wena Judas. Ulele, mna undimoshela izinto ngapha. Ukhuzwayo akasazi noba wenzeni. Udeliwe ubuze uba uyobuyeka nini utywala obunguba ngoku, yonke le nto undenzela nje izinto ezirongo wena uyapepereza nje ngapha. Uthi undimoshele kodwa uyazi uba nguwe wandinikela yeza, kodwa ngoku nguwe umntu othethayo. Wakhumbula ke ngoku ukhuzwayo uba yho kwenzekeni kaninisolo. Ethi ndiyaxolisa. Uthe udeliwe ufanele uxolise ke ilungise yonke le nto yenzileyo ke. So uSibongile ubhizi kuyazondlulela ke, uyangena uvele apha ekamereni yakhe uthi uzifihle apha. uSibongile uthi no hayi ndifuna nje uke ndibanike abantu ispace nje after yonke idrama eyenzeke izolo. So uvele apha uyabuza uba ke le nto ubuyenza vele ubuyenzelani. uSibongile uthe konke kuziphumele nje yena kuyo yonke laa nto lamthandazo. Uvele apha uthe ke uyambleyima uthi wena uxabanisa abazali ngoba ngoku abazali kubi ebazalini bethu. uSibongile uthi ibingeyonhloso yakhe into yoba axabanise abazali kodwa ekugqibeleni bekumele yonke into ivele. Uvele apha ukuthe ke enye icala kodwa ke Sibo bungazumazi ukwenzo if bekuthiwa zange uhambe uyosebenza phaa. Uthi uSibongile nam kwelinye icala ndithi utata ngengenantliziyo yobuhlungu if bekuthiwa mna zange ndiye phaa because ngoku kubi kubuhlungu. Udeliwe ke uthetha noJangase uyakhalaza into yoba akamhoyanga akamthethisi ever since kwenzeke laa nto yenzeke ngalaa mini. uJangase uthe ke mna bendifuna nje ukwazi uba umthetho wakhona kwenzekeni, zonke izinto zenzeleni. Why usenze izinto ungubani kanti wena ithi into yakho kwenzekeni kuwe? So udeliwe ke uthe ke uzomgxotha na. uJangase uthe hayi andizukwazi ukugxotha wena, mna uzohlala apha ujongane nee-demons zakho ngqo emehlweni wathi uzawuqina. Udeliwe endaweni yoba zisole ke benekunaso ismayili anayo esithile because kaloku akagxothwanga. So uyayazi vele uba ingqondo kaJangase iopereyitha kanjani, usazawumdlala ingqondo. Ukhuzwayo yena ucela uxolo ngayo yonke ke into eyenzekileyo nayithethileyo ngezolo. uJangase uthe ke hayi makarelax, imncedile yonke le nto. Enye into inyani iyamkhulula umntu. Uthi ukhuzwayo benditheni vele mna. uJangase uthe hayi angazikhathazi ngayo yonke le nto, vele nosisi wakhe uyithethe yonke inyani. Uthi ukhuzwayo kwangcono Sibali, hayi nam ndiyarhalela uba udade wethu abe responsible. uJangase uye wamngqinela ke ethi nyhani zininzi izinto azenzayo udeliwe. Hayi ke ukhuzwayo waphinda esayizolo watwela futhi ethi yazi udade wethu uba wayevele wafaka imali esikolweni aye kuyogembula ngemali. Hayi othuka kuJangase ebuza uba wenzani. Uthi ukhuzwayo hayi Sibali imali yalahleka. Hawu Sibali mna bendisithi nje udade wethu ukuchazele yonke into. Waphinda wathi wena hayi Sibali imali yalahleka. Hayi wathi omnye Sibali wena uthe udade wenu wathatha imali wayokufunda komntana wayeka uyegembula uba wayeyithatha wayibhatala, ngamazwi akho lawo. Hayi ke uSibali akasazi athini. uJangase izandla zisentloko akabhilivi into agqiboyiva ngoku ngomkakhe. Ukhuzwayo uthi hayi Sibali udade wethu akasenayo ingxaki yokugembula. uJangase yena ucishe wamelwa yintliziyo eke ekhuza ethi wenzeni. Hawu. Ukhuzwayo akazi noba makathini, seyinto nje ebakazayo ngoku okwenja ebe emaqanda. So udeliwe ke ufungele uSibongile ke apha amfumene khona ebhizi eklina ebuza uba umthetho wakho ubuthi uzamani, uzama ukundigxothisa. Uthe ethi uyathetha uSibongile wathi udeliwe thula. Uthe ke ucinga uba impilo yakho uba ubucinga uba impilo yakho inzima emhlabeni wathi awukaboni kwanto. uSibongile ke bebonakala ukuba unovalo uyoyika, so ivukile ianimali engaphakathi kudeliwe. Asazi kodwa ngoba utata ke sesazi ezinye iindaba ngoku yena akazi. Asazi ke Nkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.